この番組はフィリピン人通訳である私が上品さも代表も無視して私の興味関心のままにエロ話をするガールストーク番組です。OK。これは変態だね。彼女がしたいのはね、彼女がしたいのはコスプレしたいって。コスプレして俳優みたいなことをやってみたいって言ってるそうです。変態。Okay. Okay. So next, 彼女に日本で住む覚悟ができるのにどういうことをしてもらいたいか先にそれをちょっと聞いてみます。Parang pumayag ka na tumira ka sa Japan. Ano ang dapat gawin ng asawa mo para sa'yo? Ano lang, tawag dito. Kapag kasi ako, ang gusto ko talaga sa Japanese, di ba, maalaga, masikaso. Gusto ko, kahit ako yung babae, kahit ako yung magluto, siya yung magsaserve ng food. Kakain ka na, ganyan-ganyan. Tapos, ayun lang. Gusto Pag ko ginawa maalaga. niya yun, papayag ka rin tumira sa Japan? Ha? Pag ginawa na yun sa'yo, papayag ka rin tumira sa Japan? Hindi pa rin eh. Gusto ko Kaya ako nga, pa rin masusunod. Kaya nga tinatanong ko, anong dapat niyang gawin para pumayag kang tumira ka sa Japan? Kapag nagka-business na yung family ko dito, kapag nakapag-provide na siya para sa business, para kahit nandun na kami sa Japan, hindi ko na kailangan palaging magbigay sa kanila, ganun. Para hindi ko na kailangan mag-provide. Kasi alam ko namang hindi sila manghihingi sa akin. Gusto nila sila yung gumagawa ng paraan. Ganun. 彼女の答えは、家族にビジネスをあげてくれたら、日本に住むことに OK をするそうです。なんでかっていうと、日本に住んで毎回仕送りをしたくはないからって。仕送りだけで喧嘩になるとはそういうのは嫌なので、一回こっちに残る家族にビジネスをあげて、で彼女たちが自分たちのためのお金を作らせるようにしてたら、もう日本に住んで平和な日々を過ごすことができるって言うんです。じゃあ次に彼女にデートをしたいならどんなデートをしたいか聞いてみますね。Pag mag-date kayo ni Josawa o ng boyfriend mo hapon, anong gusto mong gawin? Saan mo gusto mong gawin? Saan mo gusto mong pumunta? Walang specific place, pero gusto ko lang talaga sa fancy restaurant eh. Halimbawa, Bukod doon, halimbawa, outdoor, indoor, o sa bahay lang. mas maganda po indoors. Sa bahay. Ganun lang. Kasi kung gusto ko date, kakain lang, hindi talaga ako maano sa, gusto ko maraming tao, gusto ko, ganun. Gusto ko kami lang. Kasi date naman eh. 彼女がしたいのは2人だけの時間を作りたいっていうと、高級なレストランで食べ終わってその後部屋に戻って2人でイチャイチャするのが好きなんだそうです。じゃあ次は結婚するのに何歳ぐらいになれば結婚をしたいと考えているかさえ聞いています。Anong ideal age para sa'yo? Para pumayag ka magpaasal ka? Dapat ilang Age taon ko ka? o age? 25. 25? Hanggang 25? Hanggang 25. Gusto ko, bago ako mag-25 o kaya kapag 25 na ako, nakasal na ako, ganun. Kasi ayokong mag-anak ng matanda na ako. So, 彼女の答えは、25歳までに結婚はしたい。25歳になる前か、25歳ちょうどに結婚を進めたい。じゃあ次に彼女に、またちょっとエッチな質問をしますね。でもちょっと彼女一人と経験したことはないから
彼とのエッチでどういうふうにこれが素晴らしいと、それ素晴らしいのか、それちょっと聞いてみたいな。Isa lang kasi nakarelasyon mo, nakasex mo, so ang hirap ng tanungin about sa sex. Pero ano, bigyan mo ako ng impression na, ito ang sarap para makipag-sex. Paano? Tulog pa yung ano nito sa ano yung kalokohan sa sex, kaya hindi mo maano. Paano mo extra explain yung mga gusto mo pang gawin sa sex? Mm. Ano pang gusto mong gawin? Para masabi mo na, ay, ang sarap pala ng sex. Gusto mo i-try? Yung mga ganun. Bukod sa uniform. Gusto ko po matry yung mga yung mga nagsisex kung saan-saan, halimbawa po sa car o kaya sa kitchen, kasi more on bed lang ako nun. Okay. 彼女は、今彼女が経験したいのは、車の中でセックスをしたいとか、公園でセックスをしたいとか、それをしてみたいと言っています。じゃあ、子供が欲しいか、それはちょっと聞いてみました。Gusto mo magkaroon ng anak? Gusto ko. Ilan? 2. Babae, lalaki? Babae, parehas babae. Para sa babae. 彼女は子供2人は欲しい。で、女の子、両方とも女の子が欲しい。なんでかba? Bakit babae? Para katulad lang sa amin ng kapatid ko, parehas kami babae, tapos close kami. Halimbawa, hindi nagkakasundo yung magulang namin, mag-uusap kami, tapos pagbabatiin namin, ganyan. Tapos halimbawa, may mga plano kami, kami lang nagkakasundo, kami lang nakakaalam minsan yung mga secret, ganyan. 彼女の答えは、自分と同じようにお姉さんがいるので、2人がなんか仲間みたいな、両親が喧嘩してる時に、姉妹同士で計画を作って両方が仲直りできるようにして、であとどっか遊びに行くときに女同士なら遊びに行ける場所が限られてない、そういうことです。じゃあボーイフレンドがいた時浮気はされたか、そういう時に。Nung may boyfriend ka, nagloko ba siya? Nagloko siya. Ano nangyari? Nung naging LDR kami, nagloko siya kasi siguro kapag lalaki, mapag-sick talaga ng sex. Kaya nung hindi niya na ako ma-reach out kasi malayo kami, ayun, nagloko siya. Tapos nalaman ko na lang. Nung dinalaw niya ako sa Antipolo, tapos ayun, nalaman ko may kausap siya, gusto doon makipagkita, ganyan. Kaya nakipag-break na ako. Hindi mo na siya binigyan ng second chance. Naulit naman na kasi. Naulit na, kaya hindi ko na... Bale, pangalawa yon, hindi ko na ginawang 3. Kaya... 彼女の答えは、ボーイフレンドは浮気をしたことがあって、それが知った後、もうすぐ別れようと伝えたんですよ。なんでかって、自分にとって浮気はもう自分のことを愛せないっていう証拠なんで、一緒に付き合ってても無駄になると言ってたんで、だからもう別れようっていうことに決心したそうです。浮気はダメだね。じゃあ次に彼女は結婚した後フィリピンに住みたいって言ってるので、どうやってその旦那さんにフィリピンで一緒に過ごそうっていう計画を進めるのか聞いてみました。Di ba sabi mo, pag nakasal ka na, gusto mo sa Pilipinas? So, paano may papaliwanag sa asawa mo na dapat sa Pilipinas din siya? Paano ba? Papaliwanag ko lang na mas gusto ko yung tradition dito, na kapag kinasal dito, pagkatapos nun magkakainan kasama yung mga relatives. Kasi parang kapag sa ibang bansa... Hindi, nagkamali ka naman. Ang ibig ko sabihin, di ba pagtapos ng kasal, gusto mo sa Pilipinas pa rin kayo titira. Paano may papaliwanag sa asawa mo na dapat sa Pilipinas kayo? Wala, ipapaliwanag ko lang na kapag dito kasi sa Pilipinas, mas maalagaan ko siya, tapos mas matutur ko siya kasi kabisado ko yung lugar. Tapos,
mas alam ko kung anong masarap kainin, ano yung ihahanda ko sa kanya. Ganun. 彼女の答えは、フィリピンで一緒に住んでれば彼の世話もできるし、フィリピンのことはもう自分分かってるので、あちこち一緒に旅行にも行けれるし、特にフィリピンの料理は美味しいからそれを彼に差し上げることができる。じゃあ彼女は料理できるかな? Marunong ka magluto? Marunong po. Anong luto ang alam mo? Mga Specialty mo? Adobo. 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 Adobo po. Ayun lang madalas kasi. Adobong ano? Adobong baboy. Baboy. Nagmamantika. Yung toyo. Ito yung nagmamantika na manganghang. Na maanghang. Yan. 彼女は料理は得意で、一番スペシャルティはアドボ、豚の角煮みたいな味で辛い方だそうです。じゃあ次にどんな男性が好きかそれちょっと聞いてみます。Anong type mo sa lalaki? Sa katawan po. Oh, Sa katawan, ayoko ng sobrang taba. Gusto ko hindi rin sobrang payat. Gusto ko din matangkad. 彼女が好きなのはぽっちゃりしてる人で背が高い。Gusto ko rin may tato. 入れ墨がある人が好きなんだって。なんで入れ墨が好きなのかな? Bakit gusto mo may tato? Parang mas masculine tingnan. Matataas kasi yung mga pain tolerance nila. Okay. 入れ墨持ってる男は強いっていうイメージがあって、多分この子 S かな? ちょっと聞いてみる。S かba o M か? S or M? Ano yun? Sadista, masokista. Ano ba kapag masochista, mama? Sadista, ikaw yung nananakit. Masokista, ikaw yung sinasaktan. Sadista. Jowa-sama. Chichina mo, jowa-sama rin. Hindi ko pa rin nararanasan masaktan kasi yung last boyfriend ko hindi talaga, kahit kurot, takot yan kasi gagati ako ng malala. Ba't ba ako kinurot? Ganon. Okay siya. Mas okay siya. Okay. So, 今、彼女 S って言ってるから、じゃあ、日本人が告白するのにどうやって OK 出すか、それ聞いてみます。Para pumayag ka na maasal o maging boyfriend yung lalaki, anong gusto mo na gawin nila? Ayun lang po, yung masettle ko muna yung family ko. Bukod po dun wala na, yung family ko po muna bago ako makapagpakasal sa kanya. Kasi ayun lang naman yung goal ko. Bago ako magpakasal, bago ako makapili, So, boyfriend pa lang tayo, wala pa sa asal. Ay, wala pa pala dun. Akala ko papunta na dun. Boyfriend mo na. Boyfriend, Kasi, niligawan pa lang kita, kailangan bigyan ko na ng business yun. Nahalata. Hindi po pera. Maano siya, kapag matyaga siya manligaw, kapag inaalam niya muna kung ano yung mga gusto ko, yung mga ayaw ko, tapos hindi niya gagawin yun. Tapos marunong siya magkusa kung ano yung kailangan ko. Ganun. Kasi hindi ako mahingi, kasi ma-pride ako eh. Ayoko gusto kong hihingiin ko muna bago niya ibigay sa akin. Gusto ko, nalalaman niya, kaya nararamdaman niya kung ano yung pangangailangan.彼女は男性から告白されるとき、この人 OK だなっていうときは、彼が先に自分の家族のことに親しくなるタイミングを作ってるっていう人だって。自分とのなんていうかな、自分より家族と親しくなればこの人は OK だ、
使っても大丈夫っていう方だって思ってるって。じゃあ次に、まあ、多分これぐらいでいいでしょう。じゃあ最後に、例えばファンが会いたいと言ったら会えるか、それちょっと聞いてみますね。Ito last question. Kung sakali yung may Japanese fan ka na gusto kang makita in person, papayag ka ba? Papayag po. Anong kondisyon? Kondisyon, dapat siya yung mag-set ng place. Kasi ayokong mag-iisip kung saan mas gusto ko, ganyan. Bukod Gusto doon? ko, ano, wala na, ayun lang. 彼女は会ってくれるそうです。で、会う前にちゃんと相手が居場所とか会う場所とか会う時間とかそれを作ってくれる方がいいって。自分が考えるよりもうすぐそこに行く方だけだって。じゃあ最後にファンの方のための一言の言葉をお願いしますね。Okay, last message para sa mga fan mo. Mga, Fan. Mga Siyempre fan. marami yung manonood sa thank you for, ay, ano ba? Okay lang Tagalog? Okay, kilala mo lang siya. Sige, English. Thank you for watching me and I hope you like it. And bye-bye. Walang ganun. Okay, じゃあ、これでまた次回の撮影をお願いします。はい、皆さん、バイバイ。Bye-bye. この動画が気に入ったら、ぜひ高評価とチャンネル登録お願いします。また、LINE 公式アカウントでは、話題リクエストや質問もお待ちしています。さらに、LINE 公式アカウントでは、彼女たちの日常の写真や映像をプレゼントしています。画面の QR コードか説明欄のリンクからぜひ登録お願いします。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございました。